Bani magaé. Aduh. Pang gedé ngenah bayu sing kéngkén. Aduh. Bani magaé. Om Swastiastu. Jero Bendésa Kesiman. Sugra. Aduh. Demen ati. Ganti demen ngayah sajan mai. Uling pidan kudang tiban. Uling Covid sing kaya nawang nangkil mai. Yén sing ada Jero Bendésa Kesiman. Kasarengin jero mangkun titiang saking Sengguan. Nggih. Om Swastiastu, Dek. Nggih. Salam jempol. Eh, demen atin dia. Di kéné-kéné saja ngaturang ayah. Biasané di duur, demenang ati betén. Ulah bebas man gerak-gerik. Yén nemoné liun penonton. Aduh, kéweh saja nonya jero mangku penonton. Yén orang jero mangku, adi sing ada lén udeng-udeng. Nih, nggih, nggih. Sugra raris. Jero mangku nggih. Nggih, kan. Lén, cék mara tepuk kenyirné kemalu. Yén jero mangku kan kenyirné kori. Udeng-udeng ragané kéngkén cara ngaput nangkel lah kéto. Aja. Aduh. Ngiring mangkin para semeton sareng sami. Milu bareng ikuti. Ngalestariang budaya Calonarang campuran madasanten. Yén pangaguna ida liwat gondian igalidun alag jalan gelek. Budi satua anggén nuntun. Aduh. Wah! Apa tuh? Apa tuh? Sajan, ini alit-alit, ini cak-cak. Sing tawang bayu nadong berundang. Betul asal lima. Aduh. Bangkiang buah, né ngoyong. Cuma diorek. Oh, bangkiang ke toko meli kunyit. Suud magambar roko malu nyé. Aduh. Adi tepak kenang ké ada roko. Udah, kejengit-jengit sing pada roko. Rasa genggen. Aduh. Apa buin lantasé raga dini? Adané di Kledung Inyah. Ngiring dané. Jero balian patut. Né ngelah nyama abesik, dané madan Ni Luh Wali. Sing taén yén nawang bangun semengan, jeg pragat males. Sajan lema demen mapayas. Wah. Semengan ba kasablon. Mababab lurah. Eh, malulurah. Malilid glinding. Apa adané? Diri kulit boneng apa adan cara jani. Kéto agem ia mapayas. Yén kali jani sing bangun, awak lantas dadi bajang-bajang ajak dadua. Né dija ya lakon apa ya mirip suun mapayas. Luh! Eh, Luh, ada sing dingeh munyin Luh. Ngembek aja. Melang, nah, melang, mentil, banyak memunyi. Aja. Wéh, adi, wéh. Melang, melang, malu ngenéang mi, ah. Ah, nah, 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 nah. Sing ngalih tiang mak dunian ini sing ada tau-tau di keramas. Béh. Wéh, nak ngudang ini alih nak mangwa di keramas. Ah, ini. Wéh, belang lu beli. Oh. Engkén dong, beli anyang-anyang gitu. Cara ngisi, belang, cara ngisi. Oh. Ada malu, Mak. Mek yang biasanya nenek cekel ya. Be. Ah, apa dingeh, Mak? Be, karo kéné, bin pegat, bin nyambung. Ah, nak menik, nak biasa. Ah, layangan putus, putus nyambung. Oké. Ah. Engkén. Apa mek yang nekek wali kalpet? Yang biasané yang jelek, ya, emok. Oh, bin pegat lo. Yang kapesu jani. Dija pesuang yang, Mak? Ah, engkén lo. Dija pesuang yang, Mak? Takon lah. Mak. Ayo, ayo, ayo. Pak. Dija mana pesuang? Di tengah. Hah? Di tengah. Di tengah. Di tengah. Bani lah kau tanggung jawab. Bani. Ya, bani goreng pesuang di tengah. Oh, tak gede. Ya, ya. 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 Oh, lu liu dah tanggung jawab lu. Eh, ada tanggung jawab yang ke pesuang yang tadi. Dah pesuang di tengah. Tengah. Di sisi, pesuang sisi. Bang Lio nang aja. Béh, Gusti Ngurah, bukan kenang, ada prajani lagi pesuang di tengah. Macam-macam dia nang ida. Oke deh. Eh, I love you, I love you. Wéh, dia nang raga malu bahasa Inggris, tawang sing jeneng ngene. Apa? Yang naon pada panyaplakan, Nyonyo? Eh, Ratu. Jalin ini jangan secaplok, Nyonyo ada lumar. Nama? Ratu. Dia cara kokek-kokek. Bedekan, bedekan, ngorén mara bedekan, nah, kacang ijo. Emang gratis, Mak. Mara icé ada, icé apa? Magelas, cuma kan 16. Nah, nggih. Negak. Negak. Negak, negak. Eh, nah, ya, mau sing negak, negak. Mau jujur, marep penonton. Marep penonton. Apa marep penonton, eh? Marep kemu. Oke, dah. Eh, jegég ya, Bu. Maju, maju, Penggalang deh. Eh, Gus, para tani, Pak, gitu ya. Eh, Gus, Gus, sini anak. Pak, eh, nakal ya, lihat deh. Ada nakal ke orang. Ngoda ya. Sing ada nak ngoda, nak ke bengong. Apa yang ada pesu? Oh. Eh, Gus, tawang, Gus, jelema nih, Gus. Awak-awak ya, Gus. Ada Gus itu. Apa yang ngeliling, Gus? Lu ngeliling, Gus. Apa? Aja ya, Gus. Apa ada? Weh, iya toleh badan lo. Badannya, badannya. Oh, ini aja ada badan bangkung. Loh. Eh, nak mokok apa artinya gara-gara covid makan ya? Eh, apa namanya? Body, body. Oh, body. Body, kenyang, kenyang, kenyang. Adanya aja Ica. Iya, kan? Nyanyi Ica. Ica namanya? Ica Lulu. Bener aku. Penyanyi Jakarta. Hah? Ayo, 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 ayo. Dem, dem, dem. Weh, ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Weh, weh, nyawa candi dah ke, weh. Dia ditu kene arah ke sengadi. Mak, kuning maunya, Mak. Maju, maju, pangena bobo. Peteng ditu peteng. Mang lampu. Oh. Koreki saja tumben yang ngatur ayam aja mang lampu. Saya Mudah-mudahan tuh. Coba jenak itu, Gus. Lung, Lung, linggih mara. Kéngkén? Peracis. Peracis ada apa? Kéngkén cara cicing majono plastik. Oh, kéngkén cicing majono plastik? Pejit cicing enggeng kéné. Kan cicing mesti plastik, paling ya, ini jadi peracis kéto. Ah, nyak cara kita luung dong. Hah? Nyak luung. Siapa ada unduk luung? Eh, orangnya malu sih gitu. Oke. Wah, apa? Wah, kedondong. Tepuk tangan dulu dong. Ya, bukan sing ada. Ya, tepuk tangan. Nah, ini. Kori, kori. Ini dija patut kedék nih. Dulu doang. Oh, mantos. Mantos. Patut apa? Oke. Ari antosna. Nggih. Hiburan. Begitu, hiburan apa? Apa kan? Orang mah benar pakai menapa, Pak? Menapa, Pak? Menapa anaknya? Eh, dia lah, pokoknya kita persis sama bapaknya. Aduh. Eh, berpikir banget. Nggih. Bawa lewat ari korban tadi nu hidup. Ari korban apa? Sapi. Jangan kita mundur jeger, jeger, buku ke. Ya, potong ya jelek. Sayang, nyanyi ya. Malam minggu, malam ya kapan? Jangan malam yang asik buat pacaran. Pacaran kurang kenalan. Malam minggu, malam minggu. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Kita dalam sedalam laut, laut marulah. Eh, saya kata, oh, laut marulah, lautnya. Saya mati, ya. Nah, itu benda itu. Jero mangku, aku kayun kéné nang cukmang. Jangan, cukmang, aku bebo. Cintaku hanya kamu. Eh, lu bukan aja lu. Lang, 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 kayak kamu, utang lagi aku, lang, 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 lang. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat. Lihat ya temanku, tapi tidak mau balik. Karena cintaku padamu. Eh, uyak, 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 uyak. Menyak, menyak, ya, awas, nah. Ya, sing kebanting, sing. Apa ben malam minggu, baik ben mani malam minggu. Jadi, ini apa ben gendeng lo, apa ben rayuanmu, nah. Mama ini ngalih-ngalih, nah, mesti. Lebih mampun. Tiang takut pion beli suka layu. Eh, ayo mamreso. Ayo mamreso. Mang bagian apa? Adi tawang pion balayu. Itu nak gending ke pojok. Saya dulu malah sing demen mabulu. Mana pion balayu. Ampun itu nak cemburu. Aduh, takut. Jani bajang-bajang itu dia tuh sing mau. Eh, jani kéné nah carané orang lo. Penangkilné akéh. Begitu. Hiburan jogéd bumbung wadah kayu. Hah? Jogéd bumbung wadah kayu. Ada nih kena ini. Ada nang ibin akéh. Ada. Oh, nyambung nih. Niki, kénten nggih, tiap nanya gratis, gratis. Jogéd bumbung sodén kayu, mangkin buung pelih payu. Mangkin jogéd gratis. Ayo. dong, dong, dong. Oke. Ada mana? Goreng dong. Agak aja nyongkuin. Ah, so, né. Eh, raga dadi bajang, dah tak kéto, dah tawang lo. Belajar raga kemudian pernah dadi bajang. Di jani di bajang, raga belajar déwék, tawang lo. Pang sing cara gending. Engkén, Pak. Raga kelo, apang nawang gawén lo. Tawang gawén lo. Tawang. Luwih remang jajaé, mangat teka yang ngaringgih. Bangsa ilo kéngkén uli busung, Pak, dadi teguesa. Kéto nak melajah iraga dini. Apa buin ngiring anak lingsir? Rame guru. Ila bali matur. Menapa to? Madané demen elo ati apa to? Ada. Ada né lantasan ini di kedung inya. Saja pesan to. Ada né raga dini bajang-bajang, ngiring dané guru seketo. Kéné nyén, Mbok. Mapan galahé suba tengai tiang sang. Mbok kalawan tiang nak keni bayang tangkil. Keni guru lanang kok. Pasé ngarep bayang tengai. Lintang kita mbok keningat pang sing kasil jalan tangkil. Kaya. Niki guru rasa nedoni. Guru! Guru! Eh, mana abang antar sini, Ru? Wéh, adi jam cau-cau, Ru, mesang. Ih, saja karena. Wan sira karo. Dadi di samang kadu. Bagian sesira paling patuh. Tiang guru, tiang ajak ibu niki nyantos guru. Angarang sukunang busana. Amarga kaji kunang kaji atika. Lén. Siwa sada siwa parama siwa cangkem akasa katekanan pertiwi. Moga-moga sida wastu paripurna ipanta. Jak lén asané, Mbok. Oh, mara grengeng-grengeng, ya, misi mau mantra. Galis, galis, guru madang. Iya, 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 iya. Déwa Ratu. Mara teka guruné jak-jak-jak matimpuh sada nyunging i wali Méh Déwa Ratu. Dadi ngingkel ni kedék. Tiang asam urat, Guru. Nyaruan kodokné asam urat. Aduh. Wali. Ya, Guru. Semah wali suba. Suba asung wara nugraha. Anéng bapan ta. Natan rawanéh kebalian batur kang kaya mangkin. Bangun, bangun. Jak malu-malu sagat matimpuh mungkling celokotohan ini. Ru, ru, kedatan deh, ru. Ora, bo. Jani guru anu rén ngedet. Sekam ya sing bangun, ru. Paman. Deh, deh, ora tuh. Nah. Uli pidan, Guru. Nas Guru di sini. Mara nyungkling celokotok ada ngaturang semah jani. Merikiang, pidan. Silah guruné yang ngono palian. Mekele, merikiang gedé mekele. Mekele, guru napa? Nang mekele, nggak ngelah usaha. Usaha apa, Bo? Dagang gula. Dagang gula apa? Gula ngal. Parah. Arene, arene. Wah, liwat malam kuatir. Bapak, tadi nak kuat, nak mula kata majalan. Nak ngudiang ngisi galir bangkiang ini. Boleh, boleh. Engkén pajalan. Iya, pajalan aku, patah wah lo. Engkén. Ini tungkah. Nah, selah dumun, Ru. Ini cara selah dumun. Ayo, ayo. Itu tungkat apa karang? Ini jam karang tungkat. Saya kawan tungkat apa boleh lo, suba long tulis lagi. Lo boleh tahu jalan. Ya, ya, jalan tua. Pejalan nak tua main haji lo. Tawang nak tua gaul ada ni. Ah. Nak tua gaul. Apa gaul lah? Hah? Apa gaul lah? Cuba makan karang ulang. Orang. Aduh. Aduh. Sing kan munggah bungkat dulu. Enggak nih. Adi menyi saja sing ada nak isut kan. Menyi kéngkén. Daki. Maksudnya nih? Sesuatu jak bungkat guru nih. Lalu kena apa lu dan ini ke cara nyusut pentawa? Ah, ya kan apa-apa. Ini ganti. Apa kan bagus. Apa nasi basi? Né mara ngelah panak galir bapakné rayu. Tungkat bapakné lagi susut. Apa? Ngajang. Wah, cari. Sirawa di palian watut. Swastiastu ni, Swanti Santi. Nggih, nah, kita tinggal ada Om Swastiastu, jawab Om Santi Santi. Yén Santi Santi itu bersuut doang. Oh, sing suut, Bang. Oleh, oleh. Maksudné pang jangkep gitu maksudnya né. Itu Swastiastu, itu Santi Santi, benar maksudnya. Gitu. Oh. Om Swastiastu. Duh, Déwa. Mangkin dumun, Guru. Kira-kira? Tiang matakén kén Guru, kudang tiban Guru apa jadi baduda? Baduda kéngkén ya? Tadi baduda ini. Duda. Hah? Duda. Ya, baduda. Oh, duda. Nu masih nyidang Guru ke neraka, biasa ada panak lho. Né, nama dang Kalau sepatu di jalan raya. Artinya? Benuk lebihan gaya. Ngelah kan nyi boba. Ayo belian Gianyar. Men. Betul nu kenyang. Cok, cok, enggak, anak dua. Nyak tungkat bapa manungsuk jero kodok ini nggih. Tungkat apa kata lengko? Nek kene beluang lengko. Mana lo? Aduh, Déwa Ratu. Ada rasa angob bapa pang tawangi. Angob apa kéngkén? Rasa ayu bagia lantas bapa prasida mangayah dini di natar pura luhur Sila Yukti ini dong gitu. Aduh. Né malu tarsa ya. Aduh, lantas teka dini ngayah Déwa Ratu. Alit-alit tiang deh. Né seka gong. Mula budaya né kena pang tawangi. Sapunapi? Yang ijo je laku né yang dagang né ojo. Mereka dini dagang saté dunyung. Kita becik. Tapi mekong dagang saté. Peh, satu jero. Saté yang diatlah dong. Ijo